Minu jaoks nagu esimene tõeline armumine oli gümnaasiumi ajal. Ma tajusin ühel hetkel, et see sõprus arenes millekski muuks. Juhtus siis see, et ta läks siis teise linna. Ühel päeval täiesti spontaanselt pakkusin välja, et mis oleks, kui ma tuleksin sinu juurde. Ja siis läks viimase bussiga tagasi Pärnusse. Ostsin koheselt tagasi sõidu piletis, ma jõudsin kohale ja sinna bussijaama vaatasin, et viimane buss läheb 45 minuti pärast. See koos veedetud aeg oli midagi imelist. Tuli õrn ja enamus ajast oli täielik haud vaikus, aga see vaikus kandis meid mõlemaid. Ja siis läksin tagasi bussile. Ja vahetult enne seda, kui bussijuht otsustas uksed sulgeda, helistas ta mulle, et tead, juhtusin selline asi, et mul koht vabanes. Et kui sa tahad, sa võid minu juurde täna jääda. Ja oi, kuidas ma jooksin bussist välja. Ja nii pea, kui ma bussist välja jooksin, nii ka uks sulgus. Ja siis me lihtsalt jalutasime 4-5 tundi, no see oli kuni ööse kella 2 vähemalt. Aga siis juhtus selline asi, et ta küsis mult ühe küsimuse, millele ma vastasin nii nagu ma pidasin õigeks. Ja pärast seda meil kõik katkes. Muidugi ma teadsin, et ma meeldin talle. Ja ta meeldib mulle, aga minu jaoks oli see täiesti süütu vastus. Aga tema kuidagi luges sealt välja, et ma ei ole temast üldse huvitatud. Vot kui oleks mul võimalus ajas tagasi minna, siis ma oleksin teisiti vastanud. Aga noh, hiljem ma sain muidugi aru, et ma tõesti meeldisin talle, aga noh, ma olin noor ja rumal, ei saanud märkidest aru.